One TV Patrol. Filipino-Chinese Chamber Regional Federation midonar og school building sa Usamis. Recipient ang Usamis City Division Office sa usa ka school building nga gidonar sa Regional Federation sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce Region 10. Ang turnover ceremony gipigayon dili pa lang dugay diin ang Palarang School Campus sa maong 2 classroom school building mao ang Pershing Tanqueto Senior Elementary School nga ana mahimutang sa Barangay Trigos, Usamis City. Sa grupo sa benefactor kini gipanguluhan sa presidente sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated Usamis o Regional Director sa Chamber Regional Federation Mr. Arthur Chan ban sa iyang Vice President Cesar Lim. Ang donor sa loting nga gitukuran sa Pershing Tanqueto Senior Elementary School o kanhi usab officer sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce Mr. Pershing Tanqueto Jr. nga mao gayoy nagmonitor sa proyekto. DepEd Usamis nga girepresentahan mismo sa UIC Schools Division Superintendent Dr. Lorena Serrano o sa Asinso Usamis Administration nga girepresentahan ni Education Committee Chairperson City Councilor Cecil Cu. Sa mensahe ni Mr. Arthur Chan nga ang pag-sponsor sa chamber og mga school building particular sa mga public school, pinakadako kining corporate social responsibility nga gihimo sa chamber. Aktibo usab ang chamber sa pagmugna og mga volunteer fire brigade o pagbaton og kaugalingong fire o mga fire truck unit isip kaabag sa Bureau of Fire Protection sa pagresponde kung adunay insidente sa sunog. Kini nga buhat sa pagkamangihatagon o pagpakabana sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce kalipay og pasalamatan pag-ayo sa Usamis City Division Office og sa Asinso Usamis Administration nga gipanguluhan karon ni Usamis City Mayor Sam Norman Fuentes. Ang dugang mga classroom nga wala miagi sa panudlanan sa syudad o sa ahensya sa DepEd dako kaayong tabang gumikan kay matag tuig nagdugang ang populasyon sa mga estudyante ug mando sa kagamhanang nasyonal nga way bisan usa ka bata nga mabiyaan sa edukasyon. And it is always a joy to be here with the DepEd witnessing another milestone. This is the turnover and the blessing of a new school building here in Pershing Tanqueto Elementary School. Actually, kani siguro nga donation of the building is not the first effort na gihatag sa ato ang private sector in Usamis City because ganina gi-mention ni Barangay Capital nga kaning lot was already donated by the late Pershing Tanqueto Senior. The whole 2 hectares of lot na himong eskwelahan there is sa Trigos. So this is just an additional nakod of coming donations by the private sector of Usamis City. So yung under ng Welfare Committee, tatlong spearhead na programa. Itong Operation Barrios School ay isa. Yung pangalawa ay 5 volunteers. So, yung mga local chambers na gusto magbuo ng 5 volunteers para tumulong sa official na government fire brigades sa mga panahon ng emergency. So, tinutulungan ng Federation maghanap ng fire trucks, everything. No? Pangatlo ay yung medical outreach. Lastly, the goal of the family is to make education more accessible to the children of Barangay Trigos and to help ease the burden of parents by reducing the cost of sending their children to school during their formative elementary years. So, nakatabang ka sa mga bata. Hindi na kinakabot ito sa ubos mo, muntol o pataas dito kay nagkakabot ng classroom. So your effort
and your contribution, mga sirs, from FFCCII, and of course, our benefactor, Sir Persian Canquito Jr., is a big part of making Ozamis City Ascenso moving forward, making Misamis Occidental Ascenso as our target, as the flagship program of the province of Misamis Occidental. Once again, thank you so much for bringing the doorsteps of Trigos, Barangay Trigos, the basic education, and for helping DepEd, making education accessible to all learners, the future of Ozamis City, the future of Misamis Occidental, the future of the whole country. Ascenso Ozamis City, mabuhay Pershing Canquito Elementary School, Ascenso Misamis Occidental, daghang salamat and looking forward for a stronger partnership. 1TV Patrol.